Tus yav taw tseem nyob sav. Koj tuaj txiav taws thiab? Kuv txiav taws lawm. Yav taw lawm, kuv twb hom lawm. Koj tus yaj chom ko na, koj hom li cas na, yav taw no yog kuv yav kuv kwv puag tod coj los tso no kuv tseem mus nqa kaw yuav tuaj kaw thiab na. Yav taw no yog kuv txiav na, txiav yav pom pem no ces tshuav yav ntsis no kuv rov tuaj txiav dua xwb na. Ok. Koj txiav qhov twg? No ne. Tsis yog. No ne, no koj nrhiav tau txiav ne. Kuv txiav ntag qhov no na. Koj txiav los koj? Koj txiav koj, kuv twb kaw pem no ne. Yav no yog kuv txiav lawm. Koj txiav cas koj tsis kwv mus tom koj tsev na? Koj twb txiav cas koj tsis kwv mus tom koj tsev thiab lauj? Kuv kwv los txog no hnyav hnyav kuv twb muab tso no kuv tseem mus nqa taws tuaj kaw, tuaj kaw no kom lawv ua vog rau na. Qhov no los hnyav hnyav na, kuv txiav yav me los lawm. Tshuav yav pom kuv thiaj rov tuaj kawg txiav na hnub no na. Txaus siab, mus hais nab npab tuaj hais. Txaus siab kuj txaus siab, kuv mus tom tsev mas hais tom tsev. Kuv mus tom tsev los? Mas mus hais txiv txim tom tsev los? Hais nab npab tuaj tom no. Ob leeg mus hais. Ob leeg mus hais. Hais nab npab tuaj tom no, nab npab txiv txim. Leej twg yeej ces twg tog. Leej twg yeej ces twg ua kheej li os. Yog pom koj poj ntov puag saum ntsis ces koj tsis laib kuv laib. Kuv no kuv ntov lub pom kiag na. Kuv hais ces kuv kom kuv yeej tas nrho laib yav taws tas nrho no. Yav no ntag ho. Yav no, yav no, tom no yog tus koj kaw os. Ces nkaj chom cia li kheb lav ces yog nkaj chom yav mas. Kuv ntov vog ces kuv txiav yav ntsis me ev los. Mus nab npab. Ces kuv hais seb neb puas yuav mas. Ua koj ua nab npab koj hais lawm ces yuav ntag ho. Yog yuav no ces muab lwj kom haum. Ces txiav kiag hnub nrab ib leeg ib yav xwb. Nkaj chom koj puas txaus siab? Yav pem taub hau yog nkaj chom txiav ces nkaj chom ua taub hau ho koj yav nram ko taw koj txiav ces koj ua ko taw. Ua li kuj li. Ces lwj yog ntawd na. Tus neeg ko. Tau los. Muaj 170 lub nkauj. 170 ces ib leeg yog 85 na. Ces txij nkaus qhov no ntag, txij nkaus qhov no ntag, raws li txoj xaim no ntsuas los mus na. Mus nab npab koj tsis nqa tus maib thej los? Cov maib thej xab maim no ces peb siv cov kis lus no xwb ho. Cov maib thej ntawd mas nws tseem tsis ncaj ncees qee rau qhov tias tau hauv paus tsam nws hnyav dua tog ntsis na. Ho peb hauv no mas haum haum. Txawm tias tog no koj saib na, tau hauv paus luv zog tab sis tau hauv paus laib ntev dua na, ho tog ntsis mas laib ntau dua, ntau lus dua ne, ho tog ntsis mas laib ntev dua tab sis mas laib tsawg lus dua no na. Yog 175 no ces, 175 ces kuv tuaj 100 ho nkaj chom tuaj 75. Nkaj chom koj puas txaus siab? Lam tau na. Yam yam no kuv yam yam me. Lam tau li cas? Ces koj tau 50. Ces peb zoo khem tuaj nim no 125 ces tab tom haum nkaus ntag. Tab tom haum nkaus. Ces kuv nqa kuv tej khoom mus saib neb puas txaus siab, yog neb tsis txaus siab ces nkaj chom tuaj 50, tuaj 125. Txiav, txiav los, txiav. Muab niam npab txoj hlua rau niam npab. Thauj kuv txoj hlua los rau. Thauj, thauj, thauj. Koj thauj txiav tam sim no. Kuv ev tsis tau. Ces neb mam txiav na, kuv pais lawm. Cov mus txiav txim puag tom ub ntxiv thiab. Koj kom zoo yog. Koj kom zoo, txhob tias koj kaw koj tog ntev os. Dam kiag xwb. Dam kiag xwb. Dam kiag xwb. Koj yav paus yog. Ua cas kuv yav luv tshaj koj yav mas. Koj yav paus ne. Ua, tsis tau na, koj tuaj yav no. Lam na, koj yav pem no yog koj yav, ho kuv yav no no ne. Es ua cas pas tas peb ho tsis thej ntawd kom sib txig zog cas no kuv yav lus dua koj yav mas. Pas tas phooj ywg npab twb tuaj luj tib si wb ne, es koj twb tias koj yuav yav paus ces twb ncaj lub nrab los ne. Ua li mas, kuv yav no twb muaj 125 lus, koj yav 25 lus. Kuv nyiam yav lawm. Yav ces yus.